Dili International Festival Film ba tinan 2026, hahú programa fahe sesaun ba estudante Universidade Timor Lorosa'e, Departamentu Komunikasaun Sosiál, kona-ba kompetisaun filme badak. Diretór DIF, Melena Lenz, iha sesaun fahe informasaun ba estudante UNTL, kinta-feira, loron 6 fulan Agostu tinan 2026, hatete festivál filme ne'e harii iha tinan 2010, tama ona ba edisaun dawalu, nune'e nia espera parseiru sira bele kontente no kontinua fó apoiu, liuliu Uniaun Europeia, ne'ebé hanesan parseiru prinsipál ba kompetisaun filme badak tinan ida-ne'e. Dili International Film Festival harii iha 2010, agora mak edisaun dawalu ona. No ami sempre kontente ho parseria, so parseria ho ema diferente, instituisaun sira diferente sira. No ohin loron ami mai UNTL, Departamentu Komunikasaun Sosiál, atu halo sesaun informasaun kona-ba DIF nia kompetisaun filme badak ba tinan ida-ne'e. No kontente tebes servisu hamutuk ho UNTL, ami haree partisipasaun másimu. Ami mós kontente tebes, orgullu tebes embaixadór Uniaun Europeia, señór Thorsten Bargfrede, mai atu loke sesaun informasaun ida-ne'e. Tanba Uniaun Europeia mak fó apoiu ba DIF, parseiru DIF nian ba festival filme, liuliu ba kompetisaun filme badak ne'e. Entretantu, iha sesaun fahe informasaun ne'e foka liu ba kritéria kompetisaun filme badak, no oinsá atu partisipa. Tuir planu DIF, sei halo sesaun atu diskute ho estudante sira, hodi esplora ideia kona-ba atu hakerek no prosesu shooting hodi transforma sai realidade. Enkuantu DIF mós sei konvida públiku atu tuir festivál ne'e, tanba filme ne'e ema hotu-hotu sei tama ho gratuita, sei hatudu iha fatin oioin, hanesan Platinum Cineplex, Areia Branca, B-Side, no NGO sira hanesan Fundasaun HAK. Iha fatin hanesan, estudante UNTL, Departamentu Komunikasaun Sosiál, Jonas Zinha Pereira, reforsa atividade ne'e oportunidade di'ak ba foin-sa'e timoroan atu dezenvolve kriatividade liuhusi audiovizuál, storytelling. Estudante ne'e hato'o mensajen ba joven sira, labele baruk atu aprende, koko nafatin atu dezenvolve saida mak ita hakarak atu sai realidade, aprende barak husi hanoin ne'ebé kriativu no inovativu. Labele baruk atu aprende, oke? Koko nafatin atu mikir saida mak ita hakarak, no aprende barak entaun hodi bele buka hanoin ne'ebé kriativu, buka hanoin ne'ebé inovativu ba iha buat ruma ne'ebé mak ita interese. Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.